kalau depanjang anu karan depan di sajumlahing lelowok wilayah di Kabupaten Cianjur, Saprak opat Bulanka Tom Pernaken,ngembelukarken warga seseeten Cai Bersih, warga kapaksa Marke caii Wallongan anu Kiruh ke Kaperluan MCK. balar-walura Ca bersih, lantaran Usum K3gan untak-entakan warga di Kampung Cida Mardes sabbobojong, Kecamatan Mandei Kabupaten Canjur, Kapaksa Kudu ngaala Cai piken Kaperluan MCK di Walungan Ciba Lagung anumi meetinging ngolerak Turk Kiruh. Bei Marawa ember jeungng baru Dakna piken Marandi tur Kaperluan Sejena warga Lalempang Mehsakilo Tianti Kiru belukar Pacampur untah Caite jadi bau tur T HD keur dipakai. Sanjan Kitu warga Kaaksake eta Cai lantaran ukur hijihiina pilihan nalika sumur Nasaraat kahalalodoan Ciksala Serang warga kayan walurat Caiteges Kerandapan saprak opat bulan katompernaken warga kacita Sisiiten Cai lantaran sumur-sumur di Imah Nasaraat Buah Ibu mm -mm. ini sumber air satu-satunya Bu Iya Pak? kalau misalkan ini kering banget ibu gimana nih bu? Jadi apa saya juga tuh gimana ya berharap ya lebih kali ada yang apa donatur donatur gitu yang bantu atau apa dari pihak yang ber apa ya? Yang terkait oh, lah ya. Gitu, ya. Ibu ini ini kalau sungai kan untuk mencuci ya kalau untuk minum ini di mata air ini ibu ya bu hmm, ya? Warga mencuci di sini sekitar berarti empat bulan. semenjak Marau itu. Iya, semenjak Marau bulan, tahun ini. Hmm. Ini hanya satu-satunya tempat untuk mencuci atau ada lagi tempat ya, ya. lain? Ya, ini cuma satu-satunya sumber yang kita ambil ya, cuma satu-satunya dari kerjaan kita sama ini. Hmm. Uh, kalau untuk mencuci kita ambil dari sungai. Hmm. Kalau untuk mandi sama ya kemungkinan untuk uh, masak juga ngambil kita ngambil dari air mata itu karena kan memang sudah tidak kan ada lagi yang sajajeron Kitu ketua RT miharep aya bantuan Cai bersih timang pirang pihak lantaran keayaan warga di telelemmbur kacida Merluk Kenana. Layantiktu warga ge miharep aya bantuan Yin sumur Bor dihijit tempat pike ngungkulan walurat Cai Ballukar Usum Halodo Kawaskiwari. Heri Setiawan, Bandung TV.